Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 17, versikulo 5. No pagang angawam tinapanglaw, insultuam ti Dios anang aramid kankwana. Madusa ka no katawaam ti kinadaksang gasat ti maysa a tao. Papagayam, intay denggan ti maysa pay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan ti mayat ang mga laken ka akas trabahador, manipod na pilay ka gapu iti aksidente. Wan nga rod bakat. Kaasimat ti anak ta. Agkurangan ti gatas na. Pinadas ko tinapan imutang ka ni Manang Carla iti istor na. Kunana mo ta pangalaak ka nga iti pagbayad ko. Unay lakit din da ito arigat ti biyag aya. Uwan nga rod lakay. Pagbirukan ta nga taaya iti trabaho. Kasano nga tatibiyag ti karuba? Pilay day jay lalaki. Agaw awer iti ubing mat jay babae. Awan sama ti trabaho jay pilay. Kasano nga tangagpaiso ti biyag dagita? Kaslada siguro marabutit. Agkasapulan ti opisina mi ti janitor. Ngamjak kayat data apilay. Kasano nga agpaiso na da pangibaunan niyo? Saan ang makataray? Sayang laang ti may paswildo. Lakit di ah. Agpilay-pilay kit din na maibaon. Ay, saanan? Apay dagita sa ako. Papanam, Inakman agpidot iti bote kan plastik. Imbag lang ay lakok. sapay ko mga rod tada mapidot mo. Imbag lang nga inayon ang may gatang iti gatas ti ubing. Barang no adain waradang iti aglabas. Ken estudyante ang nagawangan da iti soft drinks. Mayak nagpaiso iti asidad ti pagadalan kan parke. Isu nga rod tinapanunot ko apapanan. Basurero ka din? Tapakibiangam dagita basura? Pilyak lang matngalaan dagiti bote kan plastik. Alaam amin dagita basura. Taipan mo ije pagikabilan iti basura. Tapna dagunggunam amangalak kadagita daduma. Ala, uwanan. Alaak nga rod ti basura yo. Taipan ko iti pagkolektaan iti basura. Kasta saan kat nga ingkakiwar-kiwanan? Pasensyakan manipod ita. Siya kun ti mangipan iti basura yo di pangikabkabilan. Anam alaak dagiti mabalin kong alaan. Adakan ka dayta. Ninsamat jo apilay dyan ang ibaklay iti basura yo. Nagtadamat tamatamon. Tanabigbig mo kat adayo ka pa eh. Kasano kumadyak mabigbig? Nadnadlaw dyan nagnana. Sa bagay, uray adayo, madlaw lataan ni Jo. Nakakatkatawa ka di ti asawa? Tamayat ti kakatawaan nyo ang nakakita kan kuana? Ada ka matgayam dita, Mila. Masair ka di Mila. Marayaw kami laang mat. Saan mi matakat katawaan kat? Agyaman kayo. Ta saan ada kayo tikas kan kuana? Dita kayo. Di italakit din nasiputan nga masidag da Jamila. Wan nga rod masair, kat pudnumat dagiti imbagata. Apay anak karupangat ka bakit? Nawadwad tinaglakwak iti bote kan plastik. At dapay nakita ka landok. Dayay, pinidot ko kat inlakok. Masuro na kamin kada Carla kan Lili. Ha? Apay akasuron mo ida. Agasem, ta itay limabasak ti tay store. Nangag ko akat katawaan da ka. Apay ka no? Bayam laang ida ngagkatawa. Makapasair nga rod. Bayam laang ida bakit? Saan mo abasol ti basol da? Awan maganab da amangkat katawa iti padada a tao.
Nagbalin mat gayam a basurero ni Pilay a Joe. Kasano kumaamakaawit ngay dayjay iti basura? Nakakita amat a nagbalin a basurero? Iso ti mangalala iti basura ni Carla. Inpan na ijay pangikabkabilan iti basura. Aya, manumat nga iti tangtangdan ni Carla ken kuana mga iti basura na. Jay bote kan plastik titangdan na. Bote kan plastik. Pilyan na nga alaan ti plastik kan bote. Sana ipan ijay pangipunduan iti basura. Nagasat nga rod ni Carla. Nga malas met ni Jo. Anya ka diti sirsiripom di tagit mi barok. No adda basura yo, nana. Siya kung timangipan ije pagbasuraan. Ang kukwak ti bote kan plastik. Sige, umunag ka di tagit. Ado ti amo ka plastik kan bote ije bodega. Awan samat basura min, ta impanan nila kay ije basuraan. Ha? Mayat kayo nga alak ti bote kan plastik yun, nana? Wen, tapno madalusan ti bodega mi. Ha? Ay, uray siya kung timang dalos iti bodega yo. Basta adda sagad kan daspan, nana. Ay, sige man nga rod barok. Marigatanak ngaminan nga agdalos. Inalayo kadimat a basurero yon ni Jo, mami? Kabaulan pa'y mo't ni daddy, imti maging iti basura, iti basuraan. Nakita da kano mata naggapon ni Jo, di ta inaladan a nakaawit iti sako, mami. Dinalusan na laang di bodega. Dinawat na batan dagiti plastik kan bote. Kunak no inalayo mata basurero yo, mami. Apay, dakas ka di. Apay katawa. Ha? Kan awan pagtangdan ko kan kuana. Kanti maibagay a basurero, kat jay nabanig ti bagina. Tapno makawit iti nadagsan. San kat akas kinidyo, akas lang mabisin lang aruden, pilay pay. Na, uyawam ka diti pada ba tao, Pepe? Saan na nasaya at dayta? Basol dayta nga aramidem. Anya? Nang ibagamat ka da kayo, basol ti mangibaga iti kinapudno? Unay ka ti pa nakarusap ti bado mon lakay. Namin aduak ngamin ang nagsubli ang naglako iti plastik kan botay bakat. Alaing ka harod agsukaton. Kan aginanakat, tamang isaganak iti meriendam. Alaman nga rod bakat. Ay na, mabisinak paikit din. Saan mo ngamin unay alamsan mat kasano na sakit ka, di ad-addan arigat mo. Masaya nga nak ngamin iti-itid ni Nana Josie a plastik kan bote. Imbagman ta ini ka na kanina na Josie. Ti anak na ni Manong Pepe kan ti asawa na, katkatawaan da ka. Ay na, saan mo ka din nga italtalag tagiti mangkat katawa kanyak, bakat. Nadayo ka pa lang, amok asikan, Jo. Naimbag abigat mo, Manong. Bindisyonan nakakuman ni Apo Diyos. Anya? Bindisyonan. Mangin insulto ka kadi? Dakas ka di, no dawatak iti Apo ti pan nakabindisyon mo. Barang sumingpat ka. Si kanto pa'y ti bindisyon akloko. Hoy, alis! Go, away! Ha? Alis go? Apay ti alis go, Manong. Saan ka di nabalo dan dayjay? Hoy, pilusupo ka mata. Ah? Ti kunak, alis. Go away, kunak. Saan nga alis go? Sige Manong, ditakan. Panawan ka nga rudan. Oh, apay anak karupang at kamasabat ko, Pepe. Sinalbag da dya adyo apilay? Nasken ka di pa'y nga ibalikas mo day ta sao apilay. Pudno matapilay, mami. Noan niya man ti diferensya ti may sa tao. Saan arumbang akatawaan, wano uyawan? Agyaman ka, ta saan asikatikas jay? Maalas na. Taapay nga minapilay. Pilay lang arudan. Pirmi pa'y amamirmiraot. Panagkunam ka di, kat maragsakan ti Diyos ang makangag kadagita nga ibagbagam. Apay ka di nga isaksakit yun day dya apilay. Saan ko nga isakit? Nga maawan ti sabali amado sa itikas tangar aramidam. No di si kamot lang. Lakay, amom ka di ang nakaurong
iurno kay ti pagpuunak nga aglako iti bananak yu. Di taas si dagti paradaan ti lugan kan pagadalan. Adda ka di paglutwam, kan dagiti dadumang aramatam nga agluto. Iurno ngak lakay. Sana bale, taimay ni nanang. Isupay lang ti agawir iti anak ta. Sapay ko ma, tagbaligi da ta planom. Numayat to day iti anegosyo. Tulungan nak. Tapno di ka kakaasi akanayon nga agawit iti plastik kan bote. Mayat nga ta negosyo ti aglako iti bananak yo. Depende, no ado ti aggatang. Imbag dayjay, taag tinulong tang aglako. Kaasi kamot nga minan amagmag na nga agpidpidot iti basura. Nadamag yu ka din nga aglaklako kano iti bananak yu damila, kan pilay. Manulaang matimakwarta iti banana kyungay. Piman met dagi jay adwa. Uray ikagumaan dati agtrabaho, rigat latta ti mapaspasaranda. Apay ka di akasta kayo. Di yu ka di amo abasol day tangar aramidan nyo. Anya kumangay ti basol mi, nana. Agpay sumatibag bagami. Amin tayo kat pinarswa ti Diyos. Nuuyawan nyo ti pinarswa na. Anya nga tati mariknana. Ha? Ah? Kasano, no madanon to ti tiyempo a makita yo, nga adda dagiti uyawan nyo iti sidong ti apo. E dento tada kayo, kat iti sidong ti sairo. Ala, agpanunot kayo man. Sumagmamanulaan nga aldaw ta naglako, ngam ado ti aggatang kadata iti bananak yo. Wan nga rod bakat. Pati dagiti estudyante, kat agpipila damutten nga aggatang iti bananak yo. Nasustansya ngamin ti bananak yo, ngam dagiti street foods kan chichirya. Wan matkit di bakat. Uray sa pala ang ama ko na. Ay na, masapol nga agordera kon iti adupay asaba. I-deliver da ka din iti pwesto dagiti saba? Wan lakay, ado ngamin ti order ko. Naluom kan saan naluom. Madi ngamin no naluom unay ti orderat. Tamalabos ton ti luom dagiti dadduma. Mas dawag man siga. Lima basak ije pwesto damila. Kat nagado ti aggatang kadakwada. Dito'y istor kat awan ti agpila. Ado ti aggatang kunam? Agpila dapay? Pila ti aggatang. Saan nga amo damila ken pilay ti umuna alakwanda. Isu nga imbagada nga agpila da tapno mabibiit. Ay, kasta ka de? Bananak yu laang? Pagpipilaan da? Wen nga rod. Addan sakit di ilalaok da itilako da. Tapno ado ti maawis da gumatang. Aday ta kayo manen adwa. Ha? Anya ka di ti basol da kada kayo. Tapag sasaritaan nyo ida. Ibagayo man. Apay nagsubli ka. Anya tinalipatam. Na-lay off kami. Tadda ka nung mapukpukaw a kwarta iti opisina. Sika ka di ti maatap. Atapon da nga inside job. Under investigation kami amin iti departamento mi. Maawanan ka kadi iti trabaho. Aging ga saan da maduktalan. Amin kami iti dayja department. Kat maatap. Alangan na makasubli kami. Kasano nga ruditan? Awan pa'y maalami. Tanapukawan lakit nga ron ti opisina. Kasano tayo itan? Ay, marigatan ka makasapol iti sabali at trabahom. Tanumay pada magtinapasamak iti opisina yo. Karaman ka, ta empleyado ka ijay. Day tangarod. At dapayan na pan ijay amidya. Sigurado nga agwaras ti damag iti radyo kan TV. Apay sinurot nak dito igit ti kalsada. Agsangsangit dya ubing, ta saan ang makabayad iti matrikula na. Dandani ka nung aminan test da. Ha? Manong. Nangagkuti saritaan nyo. Kasimat ti ubing. Pautangan kayo iti kwarta. Ha? Anda ka dita. Kan pautangan nak iti kwarta ko nam? Wen. Mano ti utangan manong. Ibagam ta pautangan ka. Kaasimat ti ubing.
Nagadumat ti kwarta ni Jo. Nakita kitay. Kunayo abananak yu lang tilako da. Nag-hold up nga ta. Aday ta ka manen, Pepe. Uray kita, Pila ti aggatang kadakwadan umadanon ti reses dagiti ubing. Ado talaga ti aggatang. Taas idagda iti paradaan. Kasta ka di, mami. Nakarignak pa'y itay itibain. Hindi pinautangan na. Anyan ang nagdalos ti panagpuspuso na. Asidag iti apo dagiti tao ang mairuruman. Di ka mangiruruman, tapno ka asya na kanto ti Diyos. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, na inbag ng oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 18. Ti pungtot, patauden na ti riribok, ngam ti anos, yag na ti kapya. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biyag. Kitaak man iti sarming, no bagay kumitlaang ti make-up ko, kan tinalabaga ang lipstick ko. Ay na, bagay mo launay. Nagpintas ka to, Pay. Mayat ngagpay sa daytoy. Kayat ko, Elma. Ada pa'y lakok dito'y apulbos, ay broken lotion, apagpapudaw. O sige, gumatangak nga rod. Wen, masapul nga agpapintas kamot Di kagdanag, ikan ka iti discount. Thank you, Elma. O, at iti sangaribo, kita no umanay. Umanay day to yan. Atoy, kompleto amin tilinaon day ta Miriam. Ay, kamodyanan na. Nakagatangak matlaangan iti kastoy. Nyaman tayo ta, ginatang mo, Miriam. Ha? Mutoy na kita. Kastoy ti rumbang kadagitoy. Bart! Ay, sus! Apay nga impaladaw mo matan iti tawa dagiti ginatang ko. Unay kamatan. Sayang ti kwarta pinanggatang ko iti dayta. Makapungpung tutang nga rod. Anya? Nagkunaaya gumatang ka iti pagpapintas. Jacket. Bart, Anya ti panagkunam iti bagim. Balasang kapay. no di mo kayat, ibagam ko makanyak iti nasayaat. Saan nakastangag pungtot kalatan? Makaawatakmat ka! Sige mat, Elma. Di mo unay laklakkuan ti asawak iti pagpapintas, wen? Apay ka di manong Bert. Agsipod tamok ang makadadal iti rupa day talakom. Ha? Kunimot Miriam agraraman. Kayat naman, isupay day tapaggasgastusan na. Ni, anya kumangay ti basol ko. Aglaklako aklaang mat. Diyak mo't ipilpilit. Ay, ada! Apay nga gilako ka iti kasta. Di ko mailakom dagiti makmakan. Di mabsog pa iti gumatang. Apay aya paritan dak. Di aglako kayo mat no kayat yo. Ay, sumardong ka man! Sumbatan nakpay lang. Ay, uray babae ka, tutupang ka. Ipulong ka iti asawa, Di mano. ura gipulong ka! Sa anak ang mabutang ka ni Miriam nga asawa! Tinasaya at Miriam anak ko. Likli ka mo ti gumatgatang kadagita pagpapintas. Agdigos ka laangan, husto daytan. Sa anak matkat anaesam nga agpapintas, nanang. Kayat ko laang atulungan ni Elma. Iso agim matangak itilako na. Naklaatak nga rod. Tanagpungtot matan ada agos ni Bert. Kat impala daw na ititawa dagiti ginatang ko. Ala, bay amon. Pasensya amon ti asawam. Anya ngay nga ron. Kastamot ti aramid na. Wananang, jakon gumatang pay. Umanayan ti sabon apagdiramos ko. Nasayaat. Narigatan. Aga pa kayo laang nututupam di asawam.
Wan nga rod nanang. Ngamin, ipilit na ti amuna. Isulaang tinalaing. Ammom anak ko, sika ti kanayon amapan makimisa. Sika ti sumsumra kiti simbaan. Iso asika ti rumbang ama kaawat iti ugali ti asawam. Kandi mo liwayan nga ikararagan, tapno agbalbaliw, anak ko. Sa dinong ti papanam ket Rabin, Miriam. Inak ijay turod, taadda signal ijay. Awagak ni nanang. Nga uray Rabin. Nalipatak ngamin nga inawagan itay aldaw. Taimbilin ni Mrs. Go kanyak idi aldaw, idi napanak na kitsyanda. Nga ibilin ko kano kininanang, amang ipan kano itinatang, taagpas kanda ngamin. Nagado dita paggatangan da. Nagtulag da nga rudan, amang ipan to ni nanang itinatang itiday taapas kanda. May mayat kano ta presko. Di ka pa ilang arod mapan ijayan ni nanang. Masadutak, adayo ije balay da nanang. Inaklaangan di ta turod ta awagak. Sige, umunakan ama turog. Angem Rabin. Awan nga road signal dito'y balay. Mala, rumwara kon. Nalipatak met ngamin ti mawag itay aldaw. Sapay nagsipngat dito'y turod. Umawag akon, tabumabaak adagos di tabalay mi. Miriam, sika ka ta. Ha? Ay, uwan, siyak day to'y. Sino ka kadi? Ay na, siyak ni Pakito. Ni, may kamat dito ito, road. Ay, rabrabiin. Uwan, kunaklakit din no asino itay. Si kamo gayam Pakito. Agpada tamot gayam tiranta dito'y turod. Uwan nga, road. Sige panawan ka pa, Miriam. Umuna akon. Urayan na kun. Tapno Ah? adda kadwak abumaba. Mabutangak amin. Ay na, awan al-alya dito ito, road, Miriam. Ang mala, urayan kan. Agyaman Pakito. Mabitak laan. Ay, agyaman ta nakaawag ak matlaangan kininanang. Saan pa'y matgayam anak katurog ti asawak? Nakaigamat iti baso. Siguro, umin-ino. Sumragakit din iti salas. Miriam. Apay ka di akas lang makapungtot ka, Bert. Talaga makapong tuta. Bert! Apay matan nga imbarsak mo ti baso iti datal. Saan nga imimay dito ni Bart? Ay kaya napananan nga ay. Napananan ngay ngagpayso. Alas 8 iti bigat. Diyak matan mauray. Mga noad na dita karo ba tayo? Apay nga main, nagapa kayaw? Saan matkit di tatang? Ang kalaatlatan nga imbarsak na ti baso iti datar. Ano ya? Ay, adaman na kasurunan ng arudan. Makapasuron. Awan mo ti dakas nga inaramid ko. Mala, ano sa mabagbagan ti asawa, Miriam? Damagam, noan niya ti makagapaw no apay nga agpungpung taot. Sana basta agungit latan nga wang gapuna. Wan tatang. Nasayata nasabat ka dito dalan, Pakito. Apay, Bert. Ni, nabartak ka. Saan? Amok ti sasawag. Anya? Awisan ka nga ginominton madamdam, ha? Anya? Umuna ka na jay, tersina jay laot, gawid ha. Indak mahalay ito karta. Uray nak, tagsangot nga ginumiti arak, Pakito. Pasensya kan, Bert. Sa anak nga umin-inom iti arak. Agbiro ka lang iti sa bali akadwa mo. Nasayata, daka dito'y balayo, Pakito. Inyag kunti arak dito'y ayan mo, tagsangot nga ginom. Anya, ang kuha, Bert. At na patag-apapanak ita. Itong kwalangan. Kaduan na kuno. Bert, pangasim ko mamata. Saan ko mamata kasta? Pilitin nakit din. Di mo gayam kaya. Ne,
Apay nga akinabilnak, Bert. Nagsakit din yung ginggo, dinanog ni Pakito. Bimalas yun din. Idarom ko na dyan, Pakito. Sige agdarom ka. Tamakita no disikat ti ungtan ni Kapitan. Anya? Nagkuna nga min apilitam nga uminom jay tao. Tidakas na kinabil mo. Kan itipay mismo abalay da. Sino mo ti sana makapungtot no kas jay? Damagag man kan ka. Anya nga min ayat ti kapungtot mo. Da kayo ka ni Pakito! Ti kunayo, di kayo nakita adwa ka ni Pakito. Anya? Lawlawag man ti sasawam boy. Iso arimwar kay dinaminsan arabi. Tanagsarak kayo kini Pakito iji turod. Buisit kayo. Makilalalaki ka? Saan apod no day tamboy? Kinapod no na, nagrana kami laang kinipakito ijay turod. Awan dakos nga inaramid mi. Agsasaw ka itipod no no saan? Nakapapayin ka! Agdamag kapay ngamin nga umuna, sakbay nga agaramid ka itimadi. Itikas na, saan ka may sagmak? O, anya nga ita? Nadingitak Tata Elias. Tabinalas ko ti manugang yo. Di kagda nagbarok. Tadyak ayo na ti madi nga ugali na. Naanos ka nasayatak matatao. Ang amno kas jay, basta kabilin daklatan. Ay jak matitulok tata. Ay katun mat. Ay, jakman amaw ka ni Bert. Planok nga ron nga agdarom kan ni Kapitan. Tapno agnakam ni Bert. Kasla sa anak ngamin amamati. Aday jay laang tigapuna kinabilnak. Jak laang pinagustuhan nga aginom kami. Kinabilnak kit din. Ay na, madanagan ak Elias. Ang mga nuidarom ni Pakito ni Bert amanugang ta, kat pagmultaan da iti dakkel agatad. Ay, day tangaron ka it. Saan met nga raw na mabalin ang makibiyangak. Ay, day ta kat ipagdaksan na, no ti may sa tao, kat kanayon nga agpungpungtot nga awan gapgapuna. Amin tay met kit day. Kahit saan amaliklikan ti panagpungtot. Ang no awan umdas nga anos ti may sa tao. Ay, day ta ti pakaisagmakan na. Tinasayaat, inakasarita ni Miriam. Masapul ang maariglaw ti saan ang nagkinaawatan da Bert nga asawa na, ken ni Pakitaw. Tanakababa ni Elias. Mala, ingka nga rudan. Kasla mabayin ako. Nagparangpay ka ni Pakitaw. Anya? Nang runa, kat awa magam kinapudno ti atap ko kada kayo. Kasanon no idarom na ka. O, di nakarkaron. Kunam lamon o sino ka nga agsasao. Anya ti amok ngay, nga mga nagpaiso nga da relasyon nyo. Anya? Ay na, makaamu ka man laangan itibiyag mo. Nagalas ti ugalim. No kasta, nagkinabil kayo ka ni Manong Bert, Pakito? Nakigtutak nga main iti panangkabil na kanyak. Tinutupam lakat nga rodan day a tao. Anyangay nga ron ti planom ita. Planok nga ron nga idarom. Nagbaliw ti pangadang ko. Urayak laengen nga umay dumawat iti pamakawan ko. Kasano ngay, no saan mo amauray kan kuana day ta, Pakito? Okay lang kanyak. Ang amno bilang taulitan naman ng tinaramid na. Talagang idarom kon. Ay, sa bagay, kunada nga rodan, nasaysayaat no palabasam tinagkurangan ti padam a tao ken ka. Una, ay, baliwan taman kid ti saritaan ta. Ti maipapan ka data, ti kayat ko apagsaritaan ta. Anya ko matirumbang apagsaritaan ta, maipapan ka data, Pakito? Maipapan iti panagkalay sa ta, iti kabiitan a panawan. Ha? Nagkalay sanda Pakito kan Elma. Awan mat siguron ti mako number. Diyak laing pagarob nga agayan ayat da magayam. Iso nga ita, sarda nga mun ti panagat-atap mo kada kami kin ni Pakito. Kunak ano awan nobya na.
Kinapudno na nabayagan nga agayan ayat dakin ni Elma. Iso abid do ti panangipapan mo nga da relasyon mi kini Pakito. Nasayat kit de. Tamapadasan damit at asawa na. Tinasaya at mapangkamakimisa tapno makisayan ti mading ugalim. Makitan to At dapay naskin napapanak. Bart, hintay makimisa. Ay, hintay maminsan tatang. At dapay lang amin aramidag. Jakpay mo nalpas ti trabaho. Ay, kinapudno na. Awan ti trabaho amalpas. Kanayon ti panagtrabaho tayo. Ala, isardeng mo pa iladay ta at trabaho. Hintay makimisa. Ha? Sige. Sumurutak man la kada kayong tatang. Nasaya, tanakaw. Ado ti aldaw. Mabalin mo to nga ituloy, dahi tayo bagbagam at trabaho. Intay kit makimisa. Kasapulan tayo, ti pamaragta ti apo. Ay, kabsat pakitaw. Pakawanin na ko ma. Pagbabawyak ti madingay nararamid ko kung kaiday. Agyaman na kabsat. Tanauray kumatlaangan, ti panagkidaw mo iti pamakawan. Kadi kagdanag, tay di pailaang, napakawan kan. Agyaman na kabsat pakito Idi paila ko ma, nga umayak. Tay babaunak ti asawa, nga umay dumawat iti pamakawan mo. Nga mabainak. Ngamita, agyaman ta naaramid ko mula ang kabsat. Pakaragsakak mo ti mamakawan, Bert. Kahit agyamanak, tanaka amiris kan. Oh, kasla naragsak ka ita Nagkapam ka di ba? Ijayan da pakito, bakit? Kahit nagasatak, gaputa pinakawanak. Nakaimimbag talaga kanyak ti Diyos. Agyamanak Bert. Tasi kamat laang tinakapanunot iti dayt na. Idijak pa amo ti Diyos iti biyag ko. Aminak, anarigat ko amay balikas ti pakawanan. Ngem ita, itinagan ti Diyos. Dawatag apakawanan nakmayt, bakit? Napakawan ka, nakay. Kitagyaman tanalaw-lawagan ti panunot mo. Ti Diyos tinanglawlawag kanyak, bakit? Di kagdanag. Jakton ulitin, ti kasjay. Nangrunay ta, nga namamo kung itibiyag ko ti Diyos. Kenda giti sasauna. Makunak, makaawatak itan. Kunana iti Proverbio 9, versikulo 10, tapno agbalin ka masirib, umunapay nga agdaydayaw ka asibubutang iti apo. No ammom tinasantuan, addaan ka iti pan nakaawat. Papagayam, titan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ilyesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa, ti Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Gapo iti kastaunay apanagaya ti Diyos iti lubong, inted na tibugbugtong nga anak na, tapno siya sino man amamatikan kwa na, saan amatay, no dikat agbyag ngagnanayon. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ma'am Susan, mabalin ka di nga ala akong ti sweldok iti talo a bulan. Igatang ko kuma iti masapsapul ti anak ko iti pagadalan da. Di ka kadi makauray. Itad kuntulat ta ti sweldom. Pangaasim, ma'am. Iyagyo ko man ti sweldok. Igatang ko iti bagas kan amin na. Awan bibiyang ko. Itad kuntulat ta ti sweldom no kayat ko. Nga, ma'am. Di ka kadi makauray? Imbagak mo't nga itad kuntulat ta?
Kaano ngay, ma'am? Agbisinon di anak mi, tawanan makani di balay mi. Alang, ingkalaan dagiti na bangles amakan ijay kusina. Taiso ti ipakan mo, iti anak mo. Anya, agik ako na kas tagaboyo. Jakon maanuusan ti trato yo kada kami at tagaboyo. Sige, padasam ti agikat. Tadya anak mo ti agikaro. Anya, Laglagi pam day tanga imbagak. Ala, pumanaw ka dito sangok. Agtrabaho ka ket din. Ado ti lalabaam. kasano da ito yan? Kasi mati anak ta. Awan pa'y may gatang ta itibado kan sapatos na. Kas dapat ng tinal daw abalon na. Nagadon ti utang ta kadagiti istor. Kat sandan akayat ti agpautang pa'y kadata. Di mat ngamin itad ni Madam ti sweldok. Sana bali, padasak nga alaan tinaurno nga serdok kini Sir Dario. Upatabulan day jay, bareng itid na. Nga kasanunod ang ran na ka, sakbay nga itad na ti sweldom. Sana bali, tinasken, itid na ti sweldo. Nagtrabaho ka pa nga muna, sakbay nga itid ko ti sweldom. Nagadupay ti agur-uray ken ka nga aramidam ije farm. Ang Sir Dario, inak ko magumatang itay ti bagas mi. Taagbisinan ti pamilyak. Pues, sakbay nga itid ko ti tangdan mo. Agkampay dagiti sakak. Anya? Aramidam, wano saan? Sige, sir. Agkak dagiti sakam. Apnoyag mo ti tangdan ko. Anya pa'y lang aro ti ururayam. Agparintumang kan, ket agkam dagiti sakak. Uwan, sir. Aday ta. Nakaparinto mga kon, sir. Ket agkak dagiti sakam. Aday ta. Nalpasan, sir. Iyag mo ko man tinaurnong asweldok. Sakbay nga itid ko ti sweldom. Pabugbog ka pa'y kadagiti pasurot ko. Aniya? Da kayo pasurot ko? Bugbugan nyo dahito'y at tao. Boss! Anyang tiki na ulpit mo, Sir Dario. Nanang, tatang, naimas ti si datayo ita. Wen anak, sige, mangan kalata. Agbusog kayo kininanang mo, tanaimas ti sidaan tayo ita. Sige, mangan tayon. Kalpasan na. Bakit Ingkaigatangan ni Maymay iti kasapulan na. Tatang, nadadaalan di sapatos kan bag ko. Sige anak, igatangan na kaninanang mo iti sapatos kan bag mo. Oh, bakit? Apay ati ka pa'y lamangan? Haglualo ka mat. Lakay. Adam lakay mo. Amok latan, Noyet. Bakit? Adda tayo iti sangawanan ti makan. Alakit din, mangan kan. Naimas ti sidaan tayo ita. Wen, lakay. Lakay, pinabugbog na kamanan ni Sir Dario. Sakbay nga inted na ti sweldom. Saan ka di? Kuna na nga agkak dagiti saka na. Sakbay nga itid na ti sweldok. Anya? Inagkak dagiti saka na. Ngam pinabugbog nakpay gayam. Sakbay nga intid na ti sweldok. Imbag ko ma, no inwayat na anasaya at ti sweldok. Ngam saan mat, taim pamulmul na pay kanyak. Anya? Nagtaka sa talaga. Apitan dan to day tuya kinaranggas da. Amin at agabo da. Agtulnog da kadakwada. Tano saan? Maipada damat kanyak. Kastoy kadilatan lakay.
Kaano nga agpatingga ti kinaranggas da? Idaw-dawat tayo latan iti Diyos. Asapay ko ma. Tagbalbaliwdan. Ket, kastalatan. Pakawanan talatan ida. Tadida ammo ti aramidan da. Lakay. Tidakas nga aramid. Agpulon tumat laang bakit. Kati aramidan ta. Ituloy ta nga idaw-dawat. Asapay ko mata agbalbaliwan dagiti amo ta. Apay nga intad mo amin ti sweldo da dya, Conrad. Di kagdanag. Ta saan kunton nga itad ti sweldo na iti makatawen. Sayang ti kwarta nga intad mo kankwana. Isupay ko madadya nga ipautang tama porsyentuan. Sana bali, adda pa'y sweldo dagiti dadduma at tagabuta. Saan ta pa'y ida asweldoan, taramatin ta pa'y ti sweldo da. Kasta ti aramidan ta. Iti kasta. Ad-adda pa'y nga umado ti kwartata. Una, Ang, kasanon, nagreklamo dagiti tagabo. binutbutang ko ida. Kanalakalang na itangay ka ni ti solusyon. Kanaawan ti makaitured amang kontra kanya kadagiti tagabo. Taamudan nuan niya ti pagbanaganda. Alang rod, sika ti makaammo. Ma'am, apay nga agtungpa ka ngay. Kit-kit-kit daw aklaang matinaurno nga sweldo. Hoy! Agdalos kan dito'y balay. Kat diyak kayat nga damakita at tapok iti uray sa dino asuli to'y balay. Maawatam? When, ma'am? Katapnog nakam ka. Saan ka amangan inton pangal daw? Day tati dusam. Pakabasulak ka din o alaag ti sweldo. Tagsao ka pa'y laang. Pwes, saan ka amangan iti aldaw kan iti rabii? Kat awan bibiyang ko no agbisin ka. Naranggas kayo nga agasawa, ma'am. Awan asiyo kada kami ababaunan niyo. Awan parikot nito'y. Kaya't kumata sa rungkaran ti impaimak kada kayo a farm ko. Kastamat nga awan parikot dito yan ti Marta. Nawadwad ti mapaspas ti farm. Iso nga ag-concentrate kayo kit din iti negosyo yo dita. Dito laon yun. Uray saan kayo nga agbakasyon pa dito eh. Saan man, agbakasyonak dita lugar tayo, Susan. Saanan, auntie? Agbanbanog kayo laang. Nalaga rod, no kasta ti kunam. Kastapay nga rod. Bye! Dayjay akaanakak. Kasla da ilimlimang na. Jaki pa kaambo kadakwada ti aldaw apan nagbakasyon ko ijay. Tapnudok talak ti ilimlimod da kanyak. Saan ang mabalin nga umay dito ni Auntie Marta, honey? Kukwata lang ti farm. No umay, mabalinta matapukawan langin. Tapno oray ti negosyo na ijay Cebu, ket datan ti mangimaton. Sige. Masapul adata lang ti agnumar iti kinabak nang na. Kan amin a negosyo na. Iso abay amlaeng no umay, iti kasta, makaiwayat ta, iti kontrakan kwa na. Agyamanak, tanakita kay tidalan nga agturong iti balay ko. Iso nga inawis ka dito'y a restaurant, Linda. Madam Marta, naimbag tanay lasindak. Diyak amo nga da kayo. Tasan mo't nga imbagbaga ni Ma'am Susan. Kidawag, adi mo ibagbaga kadakwada nga daak. Madam? Kaya't ka kasarita, Linda. Ado ti kayat ko adamagan ka. Hanggang sakmay na, agorder ta pa iti kananta. Manganta, bayat ti panagsarsarita ta. Dakas kayo nga agasawa. Nakakaasi iti trabahador iti farm. Iti aramidan nyo kadakwada. Naamwak amin a kinadakas yo. Kwa, auntie? Ala, pumanaw kayon ditoy.
Ngano saan? Paibalod kayo! Sige, padasan nyo, ante. Lumaban kami. Ado ti gagayam ko nga abogado. Kastamatad ka nagiti panakabagitilintag. Iso, sige, labanan dak no day tati kayatyo. Honey, saan ta na lumaban? Auntie, please, saan da kami kumapapanawon diti balay mo? Sa dinong iti pagnaadan mi, no papanawon da kami. Pakawanan da kami kuman. Alaan nyo amin akawasyo. Kat pumanaw kayon dito'y balay ko! Saan kami nga agdarum iti inararamid da Sir Dario kada kami, Madam Marta? Sana bale, tawandan dito eh. Oh, jak ninamnama at dakas gayam ti trato da kada kayo. Nang runa launay kan ka, Conrad. Madam, Ngam kayat ko amanipon ita. Sikan ti katalak ko iti farm. Wen Conrad, tulungan na ka mangimaton iti farm. Kat sikan to ti makaamu iti amin dito'y farm into nagsubli akon iti Cebu. uwan madam, agyaman ak unay. Mabisina kon. Saan ka kadi pa nagluto? Awan amin na iti kusina. Urayan niya amakan? Uray noodles no iso? Awan nga rod. Awanan kwartata. Impaabak ta aminan iti sugal. Nasumok tamot nga minan ti agsugal. Huwag nga rod. Awanin ko ratata. Pangalaan ta itan iti kwarta. Kasanon ti renta to'y pagnanaidan ta. Makisarita ka pa ilangan nga. Awanan ka nanta. Agbisinta ka din at talaga. Awan baitad ko kad ka. No kaya ti maadaan iti kwarta. Agtrabaho kayo. Ngam di kay kayat nga awatanan ijay farm ko. Tadyak kayat ti aramidyo. Dakas kayo. Auntie, kasapulan mi ti kwarta. Awan baitad ko a kwarta. Ngam Auntie Marta, di ka kadimaasyan kanyak akaanakam. Kaanakan ka? Ngabjak kanunungan ti aramidyo nga agasawa. Ala, naawanan ti bagam. Pumanaw kan. Awanan kwartata Dario. Ingka i-follow up. No awatan na ka ni Doña Gracia akas hardinero na. Mapanta adwa. Tabarang awatin na kamat akas katulong da. San bakit ti? Nagsaya at tibiyag ta ijibalay ni Auntie Marta. Ngam kastoy itan tibiyag ta. Ala, intagit din. Tabarang saan pa'y arimwar ni Doña Gracia. Kat makasarita ta. Naawatan nyo kanitin, binglay ko kada kayo may papan. Iti pa nakailan sa ni Apo Jesus, iti cross. Susan, Dario. Uwan, madam. Uwan, madam. No saan nyo nga ipangag ti sasao ti Diyos? Nalabit, agtalinaud kayo latah iti kilo adalan at altaluntunan nyo. Ngam no ipangag yo ti sasao ti Diyos. Sigurado, abindisyonan na kayo. Kat madalusan ti puso yo. Madam. Idiin ba'y kayo nag-apply kanya kas babaunan? Nagdamdamag ak maipapan iti kinataw yo. Kat namuak a pinapanaw na kayo ni Marta agayam ko iti balay na. Ha? Amo yun ni Auntie Marta? Wan. Kat ita. Tayin may kayo nag-apply kanya kas trabahador. Awaten kayo. Nulakat. Agbalbaliw kayo. Sige, madam. Agbalbaliw kamin. Awaten kayo kas babaunan diti balaya. Kan kas katulong kadagiti misyon na apapapanak. Uwan, madam. Da kami nga adaan mabalin na iti biyag a membro ti simbahan, kat ada grupo mi atumultulong kadagiti agkasapulan. Nang runa kadagiti nasulinak a lugar dito'y ili tayo. Kasta ka di, madam? Iso na saya at mat no adda kayo. Tada kayon tulat ta ti katulungak.
Dario, Susan, agin na natayo biit. Sana bali. Adadagiti agtutubo dito'y nga agluto para iti pangal daw tayo. Wen, madam. Kastigayam ti kunaya ang misyon, madam. Ti mangi kasaba iti Diyos, kandi tumulong kadagiti awanan. Wan, Susan. Araramidan biti kastoy, takayat mi nga ibinglay ti bendisyon ti Diyos kada kami. Nagado dagiti ubing ang nagkukutong. Taawan kananda. Wen ngagpayso, madam. Makarik na akpa iti asi kadakwada. Kan uray dagiti babakit kan lalakay. Asaanan ang makabaal. Kaasi damat. Uray siyak. Maasyanak mo't kadakwada. Malagip ko lakit nga rod ti kinaranggas mi kadagiti trabahador iti farm ni Auntie Marta. Makonsensyaak. Dario? Kan malagip ko tinakunam, madam. Anas kan ngagbalbaliw kamin. Takasta ti kayat ti Diyos. Nga ayat ko mati agari iti puso tayo. Nasaya at nakaamiris kayo. Maragsa ka na para kada kayo. Wan, Dario, lakay. Ituloy ta ti agbalbaliw. Kat awatan ta ni Jesus iti puso ta. Tapno agari kada ta ti ayat. Wen, Susan, bakit? Ala, nasaya at launay. Kat ti Diyos, ti mang bendisyon ka na kayo. Inayat na tayo ti Diyos. Kat isu arumbang laeng, nga ayat kuma ti adda iti puso tayo. Saan kat a kinaranggas. Gapo, iti panagaya ti Diyos, kada tayo, impaay na, ti kakaiso na nga anak na, tapno masubot dagiti basbasol tayo. Ngarod, naskan mo't nga ayat, ti agari kada tayo, kasupapak ti panagayat ti Diyos kada tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritan, anay tampok, ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay basa ti Exodo Kapitulo 22, versikulo 22. Diyo iroroman ti uray siya sinuman abalo wano ulila. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Brando, anak, si kapay lang ti makaamo kadagiti kakabsat mo dito'y nang runa ni Boy. Ang mga nutila man nun papapanan na. Unanang, sa dino ka diti papanan nyo, sardaman. Mapanak aglaba di tabalay da Mrs. Cruz. Isupay ti tangdan ko. Kaano kayo ngay asumangpat? Ang mga pasado alas 9 ton, anak. No makaluto ka, mangrabii kayon ton. Kalpasan na, paturugan yun ti buridag akabsat yo. Unanang, Di kayon agibat-bati iti makana para kanya. Taijayak ton amangan. Adda intada Mrs. Cruz kanya nga itlog ti manok. Naluto dagitan. Isunton ti balunan nyo inton bigat amapan agiskwela. unanang, Sa isayatan nyo ti agiskwela, ha? Tapno saan asayang dagiti balbalunan nyo iti inaldaw. Amuyo mo't no kasano ti rigat ko nga inayo. Manipod idi natay day di amayo. Si siya kon ti mangisaksakad iti pagbibiyag tayo. unanang, among miday ta. Agmay sakay laeng. Gaputawan kabagyan nyo at tumulong kada kayo. No saan ko maanagsakit ken natay day di amayo. Ad ako makaduak amang isaksakad iti pagbiyag tayo. Agan anos kayo kumaan, nanang. Kikagdanag. Taintun dumakal kami. Tulungan da kan tumat. Ay, agyaman anak ko. Mala, ingkay agiskwelan. Anusan nyo, tibalon nyo. Nakaturugan ti buridak nga anak ko. Itrangkak ti ridaw.
Tainak gumatang iti bagas. Igatang kundi tangdan ko ang naglabay di rabi iti balay da Mrs. Cross. Ay, sapay la ko ma. Ta saan ang makariing adagos ni Boy. Kasla nang ko itay, nga agsangsangit ti buridak nga anak ni Soledad. Tinasaya at ingkakitaan ti ubing. Sigurado, pinanawan man ni Soledad ti anak na. Anya ko matibibiyang ko dita, no di na mabantayan ti anak na. Syakit din, timang bantay kan kwa na. Ay, jak kayat. Ay, iso kat amabain ni Soledad, amang italagkan ka iti anak na, takastaka. Kaslasaan ka mat anak iti kastang aramid mo. No kayat mo, sikan ti mapanmang kita. Adda aramidok. Anyan tulangan ti kunaan ni Soledad, no baybayan ta ti anak na. Ay sus, bayam dita. Sumardeng tumila ang agsangit, inton sumangpet ti nana. Una yan ti aramid mo, si Kasoledad. Manang Perla? Dinakawagan iti manang. Taawan ti ipag ko akasken ka. Ha? Manipod na balo ka. Kanayon kan arumwar iti rabii. Wano saan? Parbangon. Anya? Baybay ang matanda iti anak mo. Sana po no day tamanang. Agtrab-trabaho ak para kadagiti anak ko. Anya ti amok ngay. Amangan no makisinsinnarak kadita iti lalaki. Bumulod man iti bagasyo no adda, Tata Matyo. Adamit kit di Soledad. Mano akilaw ti buludan. Uray 5 kilo laang, Tata. So katakto yun ton makagatangak. Ay no kayat mao, umay ka no bigat. Nagdalos ka dito'y paraangan ti balay. Tata? No madalos am lakit de iti lasod ti 2 nga oras dagiti roro out. Umanayan akasukat ti binulod mo abagas. Tangay, awan amo ka pangalaki ti pagbayad ko. Sige, mayata kon, Tata. Umayak to agdalos. Sige, tapno makatulong akmetken ka, Soledad. Ay sus, pinanawan manen ni Soledad ti anak na, badong. Napanan na ngay. Sigun iti nakakita, adda kano ijay balay da Tata Matyo. Anya ngay ti araramidan na ijay. Jak manam mo. Manipod na balo. Saanen nga agtalinaed di takalapaw da. Siguro, agsapsapol iti lalaki. Si kahamat Perla. Tila ibagbagam kan ni Soledad. Ay, piman tanabalo ni Soledad. Kailiw na siguron ti asawa na. Anya? Iso apasaray rumwar iti rabi. Wano saan, iti parbangon. Ay na, di mo kunain. Akas tatigagara na kan ni Tata Matyo. Anya ngay ti ammo tayo, kat balo mat dayjay alakay. Nanang, apay ngagsangsangit kayo? Ne, adda ka mat gaya man anak ko. Sa anak nga agsangsangit. Napuling anak laeng. Saan kayo ngaglibak? Itay kayo pa'y apinalpaliiw. Kuang amin anak. Nangag ko amin as sinasao ni Antim a Perla. Anya? Nagalas ti pa nagsasao na may papankanyak. Nanang? Numabalin ko la kumabagkatan ti kalapaw tayo. Tapno iyalis kun iti adayo. Tapno madayo ak iti karub akas kan kuana. Kapo takas tantar arami den ti pagmuken ka. Baybay ameten ti bagay, Soledad. Ay saan? Di mo itulog. Nagruna katanda anak mau. Kas lang amin awanan sir-serbik pa yung agbibiyak, Tata. Mada. Nagruna ka dagiti anak mau. Tikit di aramidem. Agpukis ka. Agbado ka itinasayaat. Tata. Saan agapaw, tada parikot mo ke baybay amon ti bagay. Ibagakan ka da ito ya. Taimbilang kamatay nakasla anak kao, Soledad. Agyaman ak, Tata. Kasapulak at talaga ti pamagbaga kanyak ti maysa nga ama. Uwen, aramidak ti imbagayo kanyak.
Nakita yung ka din ni Soledad, Tata Matyo. Nagpukis man. Amok. Apay aya. Takas lang amin agpaspasirpat manan. Anya? Sa bagay, nabayag matbasitan anabalo. Ay, piman abalo. Perla. Irurumun mo man na ni Soledad kaputa may sa abalaw. Saan mo, tata? Ibagbagak laang timapalpaliw ko. Ay, maditikas ta. Kaputa nakitam arumuar iti rabi kain parbangon. Ibagamaw nga daaramid na, ha? Tata, Ay na marigrigatan jay tao ang mangisaksakan iti pagbiag da kadag iti anak da iti da iti kasinsin mo. Imbis at tulungan, iruruman mo may. anya? Lumahay akon. Kahit napanunot ko nga ipaaywan ka na kayo ti gardin me ti anak ko. Napya nga da anak mo may sabaraw. Ison ti katulungam. Agyaman tata. Makita kahit kaslamet ken kakagaget ti anak mo. Iso amamati kadi yun to baybay ti garden. Di kay agdanag tata. Aramidon mi ti amin akabailan mi amangaywan iti gardenyo. Agyamanak. Ada mabasit abalay ang mabalin nyo ang pagyanan. Tapno di kay marigatan, solidan. Kasla pumimpintas ka, Soledad. Anya? Wano, talagang addamang papapintas kan ka lalaki. Sa bagay, barang addamat makasirpat kan ka nga oray lakay. Tinapatag baknang. Aglablabos kan man ang perla. Apay akas na ti ibagbagam kanyak. Gapo ka di taamom abalo akon. Oh, saan kit dinakas na? Nang runa, kat nakaar-arjud ka itan. Sardangan na kon man ang perla. Ta saan nakapakpakanan. Anya, tanya ti pagkunkunaam iti bagim. Sika ati awan babain na, kunamlano asino ka, idinto ta umut-utang kayo laeng mat iti kanenyo. Sardangan na kon, ta saan asika timang pakpakan kanyak. Nanang, dito'y tayo langan bakante abalay da lolo matsyong agyan. Panawan tayo, ti kalapaw tayo. Wan anak, kastamot ti aday ti panunot ko. Sana bale, tamayat mo't dito'y. Una, sumot lang. Sulardaan ti perla, tinakaipatakdaran ti kalapaw tayo. Ipasnat tayo laangan ti makitrabaho iti garden ni Tata Matyo, anak ko. Una nang, mayat ti apit da dito'y agarden. Kat sapay la kumait ti apo, tabindisyonan na dagiti mula tayo. Iti kasta, makalungaw tayo mat. Sapay ko ma, anak ko. Maya atay nagitain sangpet mo ang nagduduman at natang Linda, anak. Nagapo akit ayan danana Soledad. Mula dadagita. Ay indag saya atayin. Ay nagmaya ti apit da. Kunak tumay. Nagagat da. Ado a klase tinatan kan prutas ti mula da ijay. Ay kasta. Ay nasaya at nga ron no kasta anak kao. Kasta ate kayat kao. Nalaing agmula ni Manong Brando ngamin. Ay pudno day ta. Ay nasingpet pay. Ken natudyo day jay iti inada. Kasta ka di, tatang? Nadlaw kao asaan pa'y ama nagpasyar. Trabaho lang ta nga inaldaw into na rin na. Wan nga ro, tatang. Isu ako nak. Aging ga iti kayat da. Isu dalatan ati manggamulo iti gardin ta. Ne, apayin nga'y bagat.
Maulawak matan. Itay pa'y bigat akas to'y ti marikriknak. No kas nga, Rod. Ipandakan iya ospital. Saanen? Di kayag danag. May katumat lang dahito yung madamdama. Ang mga nodadakas ang mapasamakan ka lakay. Di kayag danag kunakmet. Kabalak dahito'y. Sige, mapanak mampay di talikudan. Kayat ko jay. Sige nga, Rod. Dito'y kapay. Tainak mang kita iti mabalin a pangiluganan kan kaamapan iya ospital. Kayat mo man no saan, talaga nga ipan ka iya ospital. Kasta tinapasamakan ko, ana, tata. Nadanon mi anak kaidda di talikodan ti balay. Takuna na akay kayat na tagtugaw di ta, tanalamlamis. Gamkas jay matan tinaabutan mi. Inpan mi di ospital, ngam talagang awan. Ay, yan. Nakasaksakit na ito, anak pasamak, tata. Kasano kami kadagiti anak ko. Ket ikagumaam tawan mo nila kay mo. Kasano nga taitan. Agbalin ka na tipker. Nagruna ta danak mo. Awat di mabalin tayo tatalaga di talaang tinaikendeng apagpatinggan ti biyag ti asawam. Kanya nga rod ngay. Amin tayo ket di tamo ti pagtulungan na. Tay talaang, tay muna nila kay mo. Kasano kami kadagiti anak ko. Kasano kami. Natayin ni Badaw nga asawa ni Perla, Soledad. Ha? Anya? Maitabon ka naw, kalpasan ti talungal daw. Agyaman nak iti panangipakaamu yung kanyak tata. Mapanak tumat. Muwen, tauray kas jayken ka ni Perla. Ingkalat tamot dumaray iti panakaitabon ti asawa na. Tapno awan mo't makunkunana keng ka. Uwan tata Matyo, di kay agdanag. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadakwada. Nasayaat. Total, awan mo't kinapudno na ti amin asasawan na ken ka. Brando! Husto pa'y day tar aramidam! Umay ka pa'y agina na! Ha? Linda? Sigamat gayam! Umay ka! Ading niya ko ang merienda. Agmerienda ka pa'y biit. Nakababain pahin kan ka, Linda. Si kapayin ti imay dito'y anang yag iti merienda. Awan ang yaman na, basta sika. Anam, madanaga na, Linda. Huh? Dudwa talang dito'y. Awan ni nanang. Ura ni tatang mo. Napanda na kipamunpon. Man ano ko ma? Kat agayan ayat tamutan. Amangan, no ada makakita ka data dito'y. Kat maamuan dati pudno. Saan na bali? Tagpay sumat. Sa bagay, gusto ka. Awan matdagas nga aramigan ta. Adda kayo matgaya man tatang. Kinapudno na. Itayak pa dito'y balay, anak. Nagawid ak adagos, kalpasan ti tabon ni Badawng. Ha? Sa dino ka di tinapanam itay bigat, kapay nga itakalaang. Ay, kwa, tatang. Nagapuwa ki ayan ni Brando. Napanak nagpasyar. Ay, agpuno ka man kanya. Ada nagkinaawatan niyaw ka ni Brandaw. Kwa, tatang? Sa bagay, kaya kau ni Brandaw ngagbalin na manugang kau. No, bilang agpaiso ti atap kau. No ibaga kada kayo apod no ti atap yo kada kami ka ni Brando, tatang. Agungot kayo kadi? Tatagasawan dagiti anak ta Soledad. Ited kun kadakwada ti may nga ektarya gardin kau. Kat manipod ita, kabukbukudan tan nga agasawa ti amin ama imula kan maapit iti gardenda. Kat pagyamanak unay, nang runa kat kastuyak mo't.
Awan apulos ti maitad ko apang rugyan ni Brando nga anak ko. Di mo ko na inday tabalayan. Di kinagagat ni Brando nga agtrabaho. Iso tipunan na. Tapno agprogresaw ti biyagda. Ay, sapay la ko mga rod. Tanasalun at daakan ka na yun. Kumusta kan? Ipagperla? Kastoy lata, solidad. Kinapudno na. Maikawa ak gapo iti kaawanan ti asawak akatulungak. Ipag. Marigrigatan ak amang isaksakad iti panagbiag mi nga gina. Kastoy gayam ti karigat ti mapukawan iti asawa. Pudno anarigat. Amok da ita. Gaputa na padasak. Kat ita, tabalo ka matan. Kan naulila matan dagiti anak yo iti ama. Maawatan nak mat siguro itan. Pakawanan nak, solidad. Daytoy siguro ti supapak ti kinadakas ko idi kada kayo nga gina. Pakawanan nak ko. Di ka kumagsangit, ipagperla. Kinapudno na. Nabayagan nga awan kanyak day, chay. Kan may isa, jak ugali ti agimula iti sakit tinakan. Agyaman nak, solidad. Saan akas laka na ti mapukawan iti asawa? Ngam aganos tayo. Kang runaan ti amin. Agkararag tayo iti Diyos. Husto ka, solidad. Katagyaman nak, tadi ka nagimula iti sakit tinakam mo kanya. Ikarik, agbalin akon anasayaan. Gaputan na ka amiris akon. Di ka mang pasakit itirik na ti kaarobam, tati Diyos, amo na amin agaraw kan panunot mo. Tulungam kit di ni kaarobam iti kanito ti pagkasapulan na, tapno supapakan to ti Diyos ti kinaimbag mo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ilyesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 3, versikulo 11 kan 12. Anak ko, nutob nga rin na ka ti Apo, ikasom analaing kat ibilang mo akas balaag na. Babalawan ti Apo dagiti ay ayatan na, akas iti panang babalaw ti maysa nga ama, iti anak nga ipat patag na. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biang. Manipod adan negosyo. Kanayon ka amaladaw nga agawid. Agat arak kapay. Apay ay, katkwartak matiigat-gatang ko iti arak. Kayat mo asawan. Arak ti pangigat-gatangam iti ganansyam iti negosyom. Saan ka kadi madanagan? Tadamat itad ko kan kaapaggatang mo iti masapsapul tayo dito'y balay. Saanen anasaya at ti aramid mo. Imbes nga isaganaam ti masakbayan ni baby. Saan mat? Tagbisyo ka? Basit pa ni baby. Tapno isaganaan ta ti masakbayan na. Adupay atawen a panagsagana. Ay, awanan Rod. Nabartekan pati utak mo. Di mon ammo ti sasawam. Itataubing pailaang kat nagadun ti masapsapul na. Gatas kadadaya per, pati lupot na. Manumat laday tangay. Gatangak ka. Diyak kaya ti mapaspasama kiti anak ta. Nagbalin mo ta na mamartek. Kan nadapay ka no babae na. Babae ko nam. Saan ka di apa naginumlaang ti bisyo na? Nadamag ko a serbidora iti resto bar ti kanayon na apapanan ti nagbalin na babae na. Daytan ti kamadyan nga aramid ti may sa lalaki.
timang lipot iti asawa na. Sigurado ang masaktan ni Gina numamuan na dayta. Asino nga iti babae asaan ang masakitan? Numadamag na nga isuksukat ti asawa na. Kakaas iti manugang ta mga awir iti anak da. Agbabae pa'y may ti anak mo. Amom kadi, no asino ti babae na. Ivory ka no tinagan na. May sa servidora. Mapan ko man kasarita day di a babae. Ibagak nga addan asawa ni Rod. Si kakadini ay basang. Apay kadi, nana bakat? Agurder kayo kadimot iti mainom kan pulutan. Saan basang? No ada soft drinks, ison, taagsarita tapay bi. Mabit lang ha. Tayalaan kayo iti order nyo as soft drink. Madlaw asuplada day di a babae. Kasla saan anasaya at ti kababalin na. Ato yan ti order yo, nana bakat? Agyaman na basang. Mabalin ka din agtugaw ka. Tawan pa'y mati ado a parokyano yo a Serbiam. Anya ka diti bagayo, nana? Nay, da kayo mati masabat ka. Agdardaras kayo, mate. Nakitam ka din ni Manong Muarod. Nabartag ka numanen. Nakailad ka no ije kalsada. Saan ngamin nga ije kalsada tinagnaak, tata? Mabalin ka diya kaduan nak, tain takitaan barok. Amang ano diya kabaalan no si siyak ti kaduan na amag na. Ay, sige tata. Kaduan kayo. Tapag tinulungan ta ti mangsalabay kan kwa na. Agyaman ak barok. Sa dino nga tamanan tinaginuman day jaya tao. Nakaamuan yung aday di kalsada, tata. At daubing nga nakaibaga kanyak. Kasta ka di? Saan mo't asigod ang mamartak ni Manong Rod, tata? Jack manam mo. Manipod at daigatang nan. Kasjay na matan. Nadamag ko ngamin nga adda ka no relasyon nyo iti anak ko ani Rod. Asino mo't tinakaamuan nyo nga da relasyon mi? Dayta mo tinaidanon kanyak, basang. Umay dito ay. Natural a pagserbiak. Ta servidora akat nga ron. Gampod no kadi nga adda relasyon nyo. Apay kumanoad na. Iparit yo kadi. Kaya't ko nga ibagakan ka, nga addan asawa ti anak ko. Anya ko ma, no addan asawa na. Saan kumat nga asawaan ti anak yo, nana? Ha? Kasta ka di. Sige nga Rod, mapanakon. Adios, nana bakat. Umay ka, tata. Tapag tinulungan ta sa labayan ni Manong Rod. May mayat ko man babae ti mangsalabay kanyak. Saan ka dada kayo? Asino matababae ti mangsalabay kan ka? At daaw awer ti asawam, di na ka masalabay, just kikit de. Ay, in kayo mga yap iti babalasang amang salabay kanyak tatangdanak ida. Awan mo, loko. Natatagal ka din ti utak mo. Ala, umay ka. Agawid tayon. Agurayang iti babalasang kunak lang aruda. Umay kan Manong Rod. Ang mga nadadakas ang mapasamak kan ka, no di ka pa'y lagawid. Anya nga kumati, mapasamak kanyak. Kat no adda ka no kinagat ti aso ang nabartak ang nakaturog iti kalsada. Narabis pa'y ka no. Apay anak ka may suot ka si Mangpet. Napan ko kinasarita diagnagan iti Ivory. Madlaw nga awanan adal ken mudo. Pagkunaamat. No bastos mo ta makisarsarita. Anya nga itinagsaritaan nyo iti dayja babae. Idi imbagak nga da asawa ni Rod. Kunanakit din nga anya kanu kuma. Kat di namat kanu asawaan ni Rod. Talagang nga Rod bastos. Di na nga agpaiso asawaan ni Rod ngam kukwartaan namat. Ni Rod terumbang akasarita ta. Wala,
Tay sumet ti agar aramid iti madi. Madandanaga anak pa yun. Tamailumlumluman iti pagbasulan. Sardengam ka din ati kanayon mo apanaginom lakay. Apay ka di apakasiknaram. Katsyak mat ti mabartak. Saan asi ka? Madanag anak, nga amangan no adadakas ang mapasamakan ka. Ewan gayam. Inawis naktigayam ko. Mapan kami makikasino. Ay na, saan lakay? Madi ka no asursuruan ti kasino. Awan ka no pa'y tibimak ng iti kasino. Enjoy ka no katiag kasino. Saan ka sumanao? Tapno sa anak ngagmalas. Pangaasim lakay, saan ka kumaamapan? Di naklapdan. Kalpasan ti kasino, mapan kami iti inuman. Agkasangay ngamin ti may sa kadang iti barkada. Anya nga tati aramida kinirod nanang. Mapanda ka no iti kasino. Ay, saanan anasaya ti mapaspasamak iti asawam. Huwag nga rod nanang. Imbag pa'y idi awan pa'y negosyo na. Talimpyo ti aramid na. Dakkel at talaga ti maramidan ti kwarta. Tapagbaliwan na ti ugali ti tao. Pudnot ako na yun, nanang. Idi awan pa'y kwarta na. Nasingpat, takanayon nga agawid iti husto nga oras. Ngamita, at damanan sa bali, anasumok na abisyo. Madanag anak, nanang. Sigurado nga damadi nga ibu nga dagito'y abisyo na. Ay pudno day tako ng basang. Awan pa'y bisyo ang nasaya at tiintad na. Inaramid ko aminan nga amok apamuspusan. Tapno agbaliw. Ngampulos adinak dengdenggan, nanang. Manang Gina, nasarakan da ni Manong Rod ijay igit ti kalsada anabartak. Kinagat ti asaw. Anya, akin aso tinang kagat. Kanapay kinagat da. Gapu iti bartak na, kinugtaran na jay asaw. Ngam kinagat mo ti asaw. Imbagtad na nakakita kan ko na. Ay, imbagtad da kagawad. Intaray da na ijay ospital. Ay, unay lakit din da jay tao. Itaman pa'y basang. Ada ka di importante nga ibagam. Intaray da kano ni Rod ijay ospital, nanang. Ha? Apay nga impanday ijay ospital? Nabartek. Nakaturog ijay kalsada kat kinagat ti aso. Anya? Ay sus, anya nga tan tinapasamak kan kwa na itan. Mapantayo ko may ijay ospital, nanang. Agure katagpalasak pa yung arod. Ay, anya nga tan tinararamid na ijay lalaki. Kanayon ko nga ibaga at dinalabsan ti aginom iti arak. Ngam dinak matdengdenggan. Oray siya, kanayon ko matabagbagaan. Apay na bindahan ti ropak. Diyak nakita tinapasamak. Ngam ko na da kinagat nakakano ti aso. Wan, day tamo ti imbagada anak ko. Anya langan ti tsurak. No kuma nagtungpal ka kada kami. Adayo napasamak day takan ka. Leksyon day tikan ka. Amin analabas. At damadi nga ibunga na. Leksyon ko na yun, nanang. Wan mat, di na kami pulos denggan, uray amom abasol, dagiti aramidam. Anyat kaya ti asawan, nanang. Na, kanayon da ka apatigmaanan, ngam anya ti inararamid mo. Umado ti bisyom, agrurutapan. Kumustan ti anak mo? Aday jay, nabendaan ti rupa na. Aniyan tinagbanagan ti sulpeng anak ta. No dimngagla ko makadata, adayo ang mapasamak da ijay kankwana. Ay, imbag pa'y idi saan anaadan iti negosyo. Saan adakas ti madaan iti negosyo? Nulakot saan ang makasuro iti dakas abisyo? Iti kasdya napasamak na. Maliklikan namot siguron ti panakaigumon na iti bisyo. Sapay lako mga rudlakay. Saan siguron amapan iti resto bar kanda dumapay dita. Takas jay nga rod tinapasamak ken kuana. Sapay lako mga rod tagbalbaliwan ni Rod. Bakit?
Kano da nga tang ikatan ti binda ti ropak. Mabiit ka nun ko na ti doktor. Asino ayat ti akin aso itinangkagat kanyak. Ado kanumat nga aso. Naggiinangat da kanupay. Pestigid di dagi ang aso. Adayo mapasamak day taken ka. No saan ka abartek. No amukla ko manuan yang aso. Awan ti maaramidam. Taday tangamin bartek mo. Imbagkit di Tadda nakakita kan ka akagawan. Iso nga intaray da ka dito ospital. Mapanak iji ospital, kasimot ni Gina, adapay ubingaw awer na. Kano ka di arumwar iti ospital ti asawa na? Diyak mo padaanan tayo Ay, awan pabasulan na itinapasamak kan kuana. Takanayon tayo mo't apatigmaanan. Ngamdi mo't dumngag. Grabe gayam tinapasamak kan kuana. Wen nga road. Saan la may nga aso tinangkagat kan kuana? Dayta ti maalala ti Bartek akas kan kuana. Ikatenda madamdama ti benda ti rupam. Umay kano ni nanang. Sapay la kuma. Tanan anayin ang nagimbag ti sugat ko. Oh, Diyos ko. Pakawanan na kuma. Sapay la kuma, ta saan pa'y analadaw ti kararag mo. Ikarik. Saan akong ngagbartag. Kanliklikak mo tanti ado abisyok. Ni, aday tan ti doktor ka nurse. Umay da ikatunan ti benda ti rupam. Agyaman ak. Mabalin ko matan ti rumwar dito ospital. Kat ikarik bakat. No makarwarak. Agbalbaliw ako. Agtrabaho ako. Para iti anak ta. Kat liklikak dagiti makapadakas kanyak. Intay denggan ti patigmaan ti apo, tapno sumayaat ti biag tayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.